Aktikhoppimi ilisimasat tamanut ammasungortittarpavut qanoq ililluta pingaarnerpaamik kalaallit nunaanni ilisimatusarnermut tungassutigut pingaarnertut saaffissaasarpugut apeqqutissaqaruit ikiortariaguit ilisimasaqarluartunilluunniit allanik naapitaqarusukkuit ikioriaannaasarpatsigit ilisimatusartut naapeqatiginnissaannut avitseqatiginnissaannut ilisimaneqarersunillu atorluanissaannut ikiortarpavut maani innuttaasut qanoq ilisimatusartoqarnissaannik kissaataat ilisimatusartunut ingerlateqqittarpavut ileqqorissaarnissaq ataqqeqatiginnissaq innuttaasunillu peqataatitsisarnissaq pingaarnerpaapput selfiillattaalluni paasisassarsiornerpinnani nunatsinni innuttaasut ilisimatusarfigineqartunik paasissutissittarpavut videoliat allaaseриsallu paasiuminartut atorlugit paasisavut aamma Greenland Science Week ingerlattarpavut nuannersunut soqutiginartunut ataqatigilersitsisartunullu tungasut ilisimatusarnerit maani suliatta ummatip tamatuma tilleqtuarnissaa uagut suliassaqarput kalaallit nunaanni paasisat arlaannut angunniassammata tassa Arctic-hoppip suliassaa ilisimasat tamanut ammasungortittarpavut imaallaat paasivat